Tere tulemast, Tali podcast alustab taas. Minu nimi on Tali ja podcast ärkavale inimesele. Räägin erinevate põnevate inimestega põnevatel teemadel sellest elust, inimestest, psiholoogiast ja sellest, kuidas siis seda nii ärkamise protsessi kui ka siis, kuidas seda elu üldse teha niimoodi, et see kõige mõnusam, kergem ja kuidagi suuksem õndsam oleks. Minu tänane saatekülaline on tegelikult mul juba, on väga ammune tuttav, väga palju aastat tagasi tuttavaks saanud inimene, keda ma olen ise väga jälginud, keda ma väga austan ja kelle artikleid ja Facebooki postitusi ma ikka alati loen. Minu tänane saatekülaline on doktor Helena Lass. Tere! Tere, tere Tali ja jälle rõõm, et sa mind kutsusid. Ja et me jälle kohtume. Sina oled psühiaater ja sina oled ka practical consciousnessi praktiseerija ja õpetaja. Ja minu mõelest on need väga huvitavad erinevad, pealt näha esialgu erinevad maailmad, mis sinus kokku on saanud. Ja sa oled väga tugevalt keskendunud, nagu ma õigest aru saan, just nimelt depressiooni ja selliste nagu, vähemalt see on see, mis minu mõelest oled räägid palju depressioonist ja sellest, et kuidas siis nii-öelda hakkama saada nende selle ärevusega. Ma mäletan, et ka meie tutvus aastaid tagasi, 2015 või umbes niimoodi selline. Ja et siis, et seal oli samamoodi oli teemaks just nimelt see ärevus, depressioon, paanikahood, kõik see ütleme suures pildis see depressiivsus, mis maailmatasandil nii tugevalt kasvamas on ja kuhu siis kõik need uuringud ennustavad, et mis saab number 9 suurimaks probleemiks ja nii-öelda ka Enikelul tegemist on pandeemiaga, on ju. Ja. Miks? Kõlab võibolla nagu väga lihtne küsimus, vaata, mis ühiskonnas me elame, on ju. Kas ma kõik ei ela ju sellises ühiskonnas? Või siis, kas me elame kõik ühesuguses ühiskonnas, et see depressioon nii ülemaailmselt, nii suureks probleemiks on tõusnud? Ma tegelen ja räägin nendest teemadest, mis on otseselt seotud minu selline eriala või nüüd akadeemilise haridusega, eks ole, et kõik need psühika häiritud osa siis juba on ju see depressioon ja ärevus ja paanikahood ja läbipõlemine ja unehäired ja noh, kõik see osa. Samas ise ma olen sellisel enesearengu teekonnal, mis tähendab minu jaoks seda, et hoian silmad lahti, ehk ma teadvustan, mis toimub. Et see kõige olulisem osa on tegelikult teadmine, mis ma kogun. Ehk teadmine nii-öelda elust enesest või protsesside jälgimisest enesest. Et mitte selline, et ma loen kuskilt või nii-öelda aga kuulen kuskilt midagi ja siis hakkan seda nagu uskuma, vaid et ma nagu jälgin nii-öelda elu, aga see fookus, mis mul on siis jah, et ma jälgin nagu seda sisemaailmas toimuvat, mis sageli on siis ju varjatud, et noh, iga inimese privaatses maailmas toimuv. Aga kui sa küsid nüüd selle depressiooni kohta, et miks see nii laialt levinud on, siis võibolla ma ütlekski, et kuidas seda kokku võtta, ma jälle lähtuksin pigem sellest mitte klassifikatsioonist ja statistikast ja kõigest sellest, mida võibolla tavapärane psühhiaater esimesena mainiks, vaid ma ütleksin hoopis seda, et meil on teadmise defitsiit. Ja seda osa teadmist tähendab, mis meil defitsiitne on teadmine emotsioonide kohta, sest depressioon on ikkagi emotsionaalse tuumkomponendiga häire. Meil on teadmise puudus selle kohta, mida me nimetaks autopiloot, ehk mis siis käivitab täna neid emotsioone, mida me tegelikult ise ei valiks kogeda. Ja peame seda ühiskonnas nagu normaalseks, et autopiloot peabki neid asju niimoodi käivituma ja mina lihtsalt inimesena nagu märkan pealt, et oh, no, tunnen ennast kurvalt, kuigi ei tahaks, tunnen ennast ärevalt, kuigi ei tahaks. Ja kolmas teadmise puudus on see, et oskus eristada, et
kes on mina ehk olemasolu, sina, mina ise kui olemasolu. Ja siis kõik see, mis me oleme pärast sündi juurde õppinud, selle hulgas siis need esimesed kaks asja, emotsioonid ja autopiloot. Nii et teadmise puudus, millest koosneb depressioon, ehk viidates siin emotsioonidele ja siis kõik see järgnev jada, mõteprotsess, fookuse liikumine, energia, ehk et kuidas depressioon algab, kuidas, millistest komponentidest ta koosneb, kõlab võibolla imelikult, aga kuidas ma säilitan depressiooni. Sest kõik ju muutub kogu aeg. Aga miks see püsib? Kuidas väljuda depressioonist, kuidas mõjutada selle siis erinevaid faase, et see kõik on teadmine. Ja kuna see teadmine on puudu, meie ühiskonnas meil ei ole ei koolides seda niimoodi, meil ei anta seda nii-öelda põlvest põlve edasi, kes teab, kuna see teadmine on ära kadunud, siis sellepärast teadmise puuduse tõttu siis tekivadki häired nii emotsioonidega kui ka siis selle autopilootiga. Kõlab nii nagu lihtsalt ja loogiliselt. No nii ongi. Jaa. Kas läbipõlemine, kas ju kui tihedalt on omavahel seotud läbipõlemine ja depressioon? Ütleks, et väga tihedalt. Siin ma näiteks leidsin ühe hea teadusuuringu, kus on lausa selline numbriline osa välja toodud, et 100 läbipõlenud inimesest 86 jõuavad depressioonini ehk kliinilise depressioonini. 80% on siis see overlap. Läbipõlemisel on erinevaid faase ja just see viimane viies faas on siis see, kus jõutakse depressioonini ja arvestades seda, võiks öelda, et läbipõlemine on see põhiline uks, kuidas inimene täna depressioonini jõuab, aga mitte ainult. Kas see depressioon on, nagu, et kas klassikaline depressiivne inimene on... Kuidas ma teda nagu kõige klassikalisemalt ette kujutan, istub toas, välja ei lähe, kardinad on ees, võtab kaalus juurde, trenni ei tee, inimestega ei suhtle, tuba ei õhuta, riidid ei vaheta, kellegagi suhelda ei taha, on just nagu maailmast ära lõigatud. Kas see on nagu tavapärane, milline on depressiivne inimene, sest tegelikult on mul kõrval ka näiteid inimestes, kes just kui tulevad toimeluga, aga kes siis saavad nagu diagnoosiks varjatud depressiivsuse. Siin on tegelikult tõesti hästi erinevad palesid. Aga kui me alustame depressioonist, siis on just sellest teadmisest lähtuvalt on oluline, nagu, kuidas mina defineeriksin või sõnastaksin üldse depressiooni. Et see on liidkogemus, kuhu tõeline mina on sattunud ja sattunud mitte oma algatusel, ehk sina ei ole valinud sellised emotsioone läbi elada, nende emotsioonide ajal neid mõtteid mõelda, need emotsioonide tõttu, mis reguleerivad su energialäve, et sa oled aeglane, loid, ei tegutse, ei lähe, noh, kõik see passiivsus tuleb, eks ole. Mm-hmm. Et see pole nagu sinu valik olnud, ehk et see on siis kogemus, milles see tõeline mina on sattunud, aga mitte enda valikul, vaid autopiloodi algatusel. Ehk see on algatatud nagu sinu eest. Ja nüüd siin neid, ehk autopiloot kombineerib kokku informatsiooni ja emotsioone. Ja kuna meil on umbes 150 emotsiooni, aga lõputu hulk infot peas, ehk nagu kõik see, mis meil on salvestunud, siis need kombinatsioone võib olla hästi, noh, lõputu hulk. Ja see tõttu mingil määral ei saa öelda, et depressiooni palesid oleks lõputult, aga ka neid kombinatsioone võib olla noh, päris palju. Ja see, mis sa kirjeldasid, on üks võib olla selline inimeste mällu sööbinud, selline tavaline, et noh, depressioon on selline. Ja see on ka see, mida on Hollywoodi filmid meile kõige rohkem mis näidanud. Just. Aga neid palesid on erinevaid, et tõepoolest noh, näiteks raskemate depressioonide puhul võib olla ka üldse depressioon rahutusega, et kus inimesel on esiplaanil pidev rahutus, selline sisemine, lausa teinekord ärevus, meestel teinekord hoopis ärrituvus või viha, ehk see ongi põhiline depressiooni viis, kui mis näiteks võib avalduda meestel, see on ärritumise ja vihaga depressiivsus. Siin võib olla selline... psühhootilist tüüpi depressiivsus, kus on hoopis luulumõtted juures.
see depressiivsus võib olla, noh, et see nagu sa kirjeldasid, selline melanhoolne, eks ole, et selline nutad ja ei taha midagi teha. See võib olla ka sellist nii-öelda täieliku, see oleneb depressiooni raskusastmete apaatsusesse jõudnud depressiivsus, kui pole nagu justkui seda aega teist enam ja see on selline emotsionaalselt lamenenud, et seal ei olegi enam seda ei kurbust ega midagi muud, pole ka neid positiivseid emotsioone, on lihtsalt selline flat lame maa on ju. Et ka see on depressiivsus. Neid on erinevaid versioone, et kuidas see, nii-öelda see psüühika, mis siis koosneb emotsioonidest ja informatsioonist, siin nii-öelda tõuseb ja langeb, noh, lainetab niimoodi. Mm-hmm. Aga oluline on aru saada, et või õppida eristama siis, et see on tegelikult mitte sina pole depressiivne, vaid see on kogemus, millesse sa oled sattunud. Nii et siin tuleb nagu selleks, et aru saada või see selgineks on eristada seda kolme osapoolt. Mm-hmm. Ma hakkasin praad kohe mõtlema, et mul oli siin täiega mingi talvisel kevadisel, ütleme talvisel ajal oli periood, kus ma olin hästi kuidagi stabiilselt rahulolematu, olin kuidagi nagu sisemiselt närvis, oli isegi mingid ärevust oli. Aga siuke nagu sügav sisemine rahulolematus oli hästi suur, mis siis väljendus kriitika ja ka välise rahulolematusena. Mm. Et kui kiirelt ma saaksin endale panna selle diagnoosi, et äkki ma olin depressiivne või äkki ma olen depressioonis ja ma ei saa arugi. Ja seda võib tõesti ollagi nii, et ise noh, mõtled, et see mingi tohutu, uudselt raske seisund, mulje on jäänud ja et noh, et ei, et ega ma nüüd küll ju selline või ma veel ei ole seal kohas. See tundub kohas. Nii hirmu erata, ma äkki ma olen depressioonis. Ja. Aga tegelikult jah, sinu nüüd depressioonine erinevad raskusastmeid, kerge mõõdukas raske, et seda kerget depressiooni võib täitsa, mõtleks võibolla rohkematel inimestel esineda, kui võibolla me eeldame või välja paistab. Ja depressiooni selline klassikaline, et noh, et kas sa oled nagu lihtsalt natukene depressiivne olla või siis mis maalt me kasutame nagu seda nii-öelda kokkuleppelist, siis nagu mida me nimetame diagnoosiks või siis sellist kokkuleppelist nii-öelda piiri, et võt, kust edasi me räägime nagu häirest või haigusest on esiteks ajaline kestvus, et see seisund siiski püsib 2 nädalat. Mm. Ja mitte niimoodi, et mõni päev on parem, mõni päev on halvem nii-öelda, vaid et ta on ikkagi nagu jätkuvalt 2 nädalat, et vahepeal ei ole paremaid nii-öelda päevi. Yeah. Et 2 nädalat on see kestvus ja teine on siis on see, et mis ma nüüd tahtsingi öelda. Et jah, 2 nädalat on see kestvus ja siis ikkagi ka see nagu raskusaste seal, et kas tulevad juurde juba ka suitsiidmõtted või just see apaatsus või mitte veel. Mm-hmm. Kuidas inimene saaks teada, kas on netis mingid testid? Ma tean, et ma olen teinud kunagi, kuna minu siis elukaaslane tegi läbi selle läbipõlemise teema, siis ta sai mulle kohe saata mingisuguse testi, mingid 15, ma ei tea, mitu küsimus seal oli, millele siis vastata. Kas see on niimoodi, et inimene saab kuskil netis selle testi teha ja saab sealt vaadata, kas keskmine mõõdukas või ei, kas nagu, noh, nii-öelda seal oli see 3 aastat on ju, ja siis vastavad sellele endale kohe mingi, et mul on 2 nädalat raske olla, näed, olen mõõdukalt depressiivne. Mm-hmm. No ühelt poolt võiks öelda, et diagnoosimine kui selline, noh, kui sükse sildi või nagu sükse hinnangu andmine võiks jääda kellelegi teisele, sest ka seal teine pilk on objektiivne. Ja sageli on see, et sõltuvalt just sellest nii-öelda raskus või nagu kui raske sul paras ja kui see päev on, kas sul täna on see natuke raske või väga raske päev, loomulikult sõltuvalt sellest sa täidad ka seda küsimustikku, sest see emotsionaalne foon paneb kõik asju ju nägema siis noh, kas väga mustades värvides või natuke mustades värvides. Need küsimustik on mitmeid. Mm-hmm. Mina näiteks kasutan Eestis välja töötatud Tartu Ülikooli psühiaatrikliinikus välja töötatud E2 küsimustikku, mis hindab siis, ongi emotsionaalse enesetunde küsimustik. Seal on 28 küsimust. Ülemine osa küsib siis neid klassikalisi depressiooniloomaseid sümptomeid, siis
keskmine osa küsib erinevaid ärevusega seotud siis väljendusi ja alumine osa siis võtab kokku, et kuidas see funktsioneerimine on. Ja võt see oli see teine asi, mis ma tahtsin ka siis mainida veel, et see üks on see ajaline kestvus ja teine on siis see, et kuidas kui vähe või palju on häiritud siis inimese funktsioneerimine, sest tegelikult iga haigus meil. Et me nimetame haiguseks neid seisundeid, ükskõik, kas see haigus on jalaluumurd või depressioon, et need seisundid, kus selline tavapärane funktsioneerimine on häiritud, sa ei saa käia poest, sa ei saa käia tööl, sa ei saa võibolla pesta pesu teha süüa, nii nagu sa tavaliselt teed, sa oled nagu täielikult häiritud. Et see häirituse on ju ta raskus või osakaal, et kui paljud eluvaldkonnad on häiritud, et see ka siis on see, mida vaadatakse, et kui, et kas see on ainult no selline natukene depressiivne ole, kui see on ikkagi depressiivne häire. Nii et jah, see emotsionaalse enesetunde küsimustik E2, selle võib üles otsida, täita need küsimused sealt ära, kui seal on oluline paremale nihe, ehk siis täituvad seal need nii-öelda numbrid, kus on kõik rohkem paremal, siis võiks täitsa minna ja konsulteerida. Kuhu minna, kellega konsulteerida? No, kas siis psühholoogi juurde või psühiaatri juurde, et psühiaater tavapäraselt, noh, siis kuna on tegemist arstiga, siis tema pädevuseks on siis diagnoosi panemine ja ka raviskeemi välja pakkumine. Mina on psühiaatrina alati räägin ravimitest, aga räägin teadmisest. Räägin nendest proportsioonidest, kuna, mida ja mis siis on see, mis lõplikult aitab. Samas kui minna psühholoogi juurde, siis saab võibolla rääkida oma asjad välja rääkimise käigus. Mõnikord selginevad endalegi mõned asjad, aga psühholoog otseselt ei pane diagnoosi ja psühholoog ei kirjuta välja ravi plaani. Mulle tundubki, et mis mu enda peas käib, on see, et ma mõtlen, et okei, minu täna, kui me siin salvestame, on augusti lõpvatme, millal see läheb eetrisse, on ju. Aga et kui me on siin täna augusti lõpp, kui ma vaatan tervetama augustid, siis ma olen kindlasti olnud depressiivne, sügavas leinaprotsessis, funksioneerimine on väga alla kukkunud, emotsioonid on olnud väga rasked, aga see tundub nagu, et siis kui ma kuulen, siis ma mõtlen, et okei, et huvitav, et kas ma siis nüüd, et kas tõesti ma peaks võtma nüüd ühendus psühiaatrika ja siis sealt tuleb just kui järgmine ühendus mul kohe, et issand, aga ma ei taha hakata antidepressante sööma, et nagu mul ei ole nii hull ja siis et ongi, et okei, et suva, et see kuu aeg on kestnud, et küll ta üle läheb, küll ta paremaks läheb, ma ei tea, ma pean lihtsalt lahti laskma, ma pean lihtsalt, noh, nagu tekivad siuksed mõtted, mis tühistavad või mis kõdagi nagu vähendavad selle olukorra tõsidust või siis selle abi küsimise nagu kiirust. Aga samal ajal mõte tundub, et see on ka üks asi, mida enamus inimesi teevad ja mis tegelikult süvendab kogu seda protsessi ja siis jõutaksegi liiga hilja. Just. Ja siin on mitu nüansi, et üks on see, et kindlasti ei tasuks edasi lükata, et me võiksime siin rääkida ravimitest, et mina ei ole ravimite fänn, aga kuna on ravim omal ajal nagu õiges annuses, õige ravim õigel ajahetkel nagu omal kohal ja miks teda mitte karta, aga ravimi kasutamine vähemalt minu vaates on taktika või see on taktikaline, tal on omad nagu asjad, nagu ma ütlesin, kõik on seotud teadmisega, et ma tean kuna, mille jaoks, mida ma talt nagu ootan ja Ja teine asi, millest me võiksime rääkida, on autopilood, eks ole, mis tegelikult võibolla paljud inimesed on kuulnud sellisest asjast ja ma arvan sina ju ka, et nagu Pavlovi refleks. Ehk et Pavlovi refleks on mudel, kuidas kujunevad kunstlikud ehk tingitud refleksid. Refleksid, mida mis ei ole kaasa sündinud, vaid on siis õpitud nii-öelda elu jooksul ja õpitud läbi korduse. Ja nende refleksidega, kui siis selline refleks on juba salvestunud ja suurem hulk, siis meie psüühikad ongi niimoodi ära automatiseerunud, kus on siis mingi info peale pannakse nagu refleksina käima mingi emotsioon. Ja sa ise vaatad seda, tõen mina,
vaatad seda käima minevat kompotti siit pealt, eks ole, eks tunnistad, märkad seda toimuvad ja pead seda täiesti aru lagedaks, et nagu miks sellise asja peale nüüd näiteks käivitub kurbus või miks sellise X asja peale käivitub mul ärevus, et see on nagu täiesti absurdne. Ja siin ongi nagu oluline mõista, mis asi see autopiloot on, et autopiloot on mehaanika, et see ei ole mingi eraldi isiksus sinu sees, see ei ole mingi, et mingi sinu must pool või paha pool, see on lihtsalt see töötab nagu kellahammas rattad või mehaanika, ta paneb käima asju nagu väga spetsiifilisel põhimõttel ja see põhimõte on analoogia, skännides infot, paneb käima analoogia põhimõttel ja siin ei ole midagi isiklikku, et oled sa selle kurbuse ära teeninud või mitte teeninud, ärevuse ära teeninud, pead sa seda läbi elama, ei pea läbi elama. Need on tegelikult kõik üleliigsed küsimused. Ta paneb selle lihtsalt käima nagu analoogia põhimõttel ja see pärast see paistabki meile nagu arukalt vaadates absurdne. Ja ma ütlen, see on üks asi, mis on mul nii närvendud. Mõistusega ma saan aru ühtemoodi asjadest. Ja ma ei saa aru, mille kuradi pärast mul nii kurb on või nii raske on või nagu miks ma nutan. Need on lihtsalt erinevad. Täpselt see, mis sa selgitad mulle väga praegu resoneeru. Automatism paneb käima selle kurbuse. Kurbus on konkreetne emotsioon, tal on oma mõju, eks ole. Siis ta tekitabki seda mõju, nutad, eks ole. Ja see on juba see nagu mitmendas kaskaadi aste või niimoodi. Aga nüüd selle automatismiga on oluline aru saada, et sa ütlesid ka, et kas ma ootan, et see läheb üle ja ma pean lihtsalt lahti lastma. Ma automatismist ei saa lahti lasta, sest ta on nagu salvestunud, nagu jälg mällu nii-öelda. Ja see refleks on salvestunud, see on nagu midagi on kirjutatud gramofoni plaadi peale. Ja sa võid püüa teha, viia fookus mujale. Minna ujuma, minna reisima, lugeda muid asju, mõelda muid mõtteid, võid nii-öelda teha distractionit. Aga sellest ei kustu see sinna kirjutatud automatism ära. Ta töötab ikka nagu nii-öelda true, lojaalne nii-öelda mehanism. Ta skännib infot ja kui on siis selline hea analoogia ilmestub, siis ta paneb ikkagi käima selle kurbuse, isegi kui sa arvestad, et see pole nagu vajalik. Ja kõik see, mis on salvestunud, nii nagu tehti ka Pavlovi koeraga see katse, ta ei kustu ära. Et seal kindlasti kõik teavad seda katset, eks ole, kus mindi koera juurde ja anti süüa. Koeral hakkasid süljanärmed tööle tagasi ilastama ja samal ajal helistati kellukest vaata. Tehti niimoodi 10 korda ja 11. korral mindi koera juurde. Nüüd toituga sai võetud, helistati ainult kellukest. Ja selle kellukese heli peale läksid siis süljanärmed tööle koer ilastab. Aga see tähendab seda, et kellukese helil ja ilastamisel otseselt alguses ei ole ühtegi nagu loomulikku või looduslikku või siin ei ole mingit seost. Nad on täitsa eraldi olevad asjad. Ja aga selle korduse kaudu seotakse nad kunstlikult kokku. Ja kui see nüüd kord on niimoodi salvestunud selline seos, siis tehti ju seine osa katsest ka, et kui oli hüpotees, et kui me nüüd koerale aasta aega kellukese ei helista, et kas see refleks kustub ära. Ja viidi see otsa katsest ka läbi, eks ole. Ja aasta aja pärast mindi siis koera juurde ilma toiduta. Helistati jälle kellukest. Ja juba teisel katse korral hakkas koer jälle ilastama. Mis tähendab seda, et need refleksid ei kao ise ära, vaid nad võivad minna natukene nagu tolmukihi alla, huinuda. Aga nii kui ilmub uuesti see kelluke, siis ta ärkab uuesti üles ja töötab nagu nii-öelda aamen kirikust ja jälle paneb käima selle asja ja inimese puhul siis mitte sülja näärmed, vaid emotsiooni. Meil on siis, ja see kelluke siis tähendab informatsiooni. Et me ju inimestena ka, me salvestame informatsiooni läbi 5 tunnetusvahendi, on ju kõik, mis sa näed, kuuled. Ja kelluke on siis läbi kuulmise salvestunud info. Et see refleks ei ole mitte selle nüüd inimese ja kurbuse vahel või selle olukorra ja kurbuse vahel või selle koha ja kurbuse vahel, vaid see refleks on info ja kurbuse vahel. Ja nüüd ongi see, et kui sa näed sarnast kohta või sarnast inimest või kuuled mingit sarnast hääletooni, siis pannakse käima jälle see asi. Kuidas, mis see lahendus siis on? Et kui see on nagu salvestunud ja seda enam justkui muuta ei saa, mida siis teha? Kuidas sellest siis vabaneda või üle kirjutada või uut refleksi paremat natuke peale kirjutada? Esimene oluline asi ongi nagu see teadmine just selles osas ja eristamine, eks ole, et oled sina
ja nüüd on erinevad automatismid, mis sinusest töötavad nagu mehaanika. Aga et me ei paneks siia võrdusmärki, mina olen kurb, vaid et ma olen hetkel kurbuse kasutaja ja mitte omal tahtel, vaid autopiloodi algatusel, ehk autopiloodi dominantil. Või et mitte, et mina olen ärev, ma ei pane võrdusmärki siia sinu ja selle protsessi vahele, mis on käima läinud, vaid et mina olen ärevuse kasutaja ja mitte omal tahtel, vaid autopiloodi nii-öelda sisse sõitmisel, eks ole. Mm-hmm. Et juba ainuüksi see, et me nagu haagime lahti selle nii-öelda pinnapealselt või üldistatult tekinud vääridentiteedi, et mina olen see protsess, juba see on tegelikult osa lahendusest, on ju. Mm-hmm. Aga edasi tuleb siis jah, nagu see fundamentaalsem lahendus, et kui midagi on salvestunud juba, siis noh, kõik, mida sa püüad sinna just kui juurde salvestada, noh, on lisandid. Mm-hmm. Ja sa võid mõelda positiivselt, see on lisand, sa võid tekitada sinna mingi uue refleksi, ehk saada nii-öelda uue positiivse kogemuse, siis see salvestub sinna juurde, ehk sul on võimalik lisandeid saa lisada, aga see ei kustuta ära eelnevalt. Mm-hmm. Nüüd on need kõik koos seal lihtsalt. Tavaliselt püütakse lahendada niimoodi, et noh, vii fookus mujale, ehk ikka lihtsalt püüa mitte nagu noh, tähele panna, mis siin kõik käivitub, siis inimesed tavaliselt on ju, tekib see töönarkomaania ja uputad ennast töösse. Lähed uude suhtesse, hakkad retsilt tööd tegema, täpselt. Trenni tegema, ostlema, mis iganes, spirituaalsusesse, igale poole saab sukelduda. Just. Mm-hmm. Ja see ongi see, et nagu see ütlus on ju, et parim ravi pea valule on varba valu. Yeah. Eks ole? Mm-hmm. Et, aga see, noh, kui sa nagu loogikat ja arukus kasutad, siis sa saad aru, et noh, see, ka see lahendus on ajutine. Yeah. Ja põhilahendus on ikkagi see teadmine, see arusaamine, et esiteks see on automatism ja see automatism ei ole sina. Ja kuna see automatism on kujunenud läbi korduse, ehk see on nagu teatud mehaanika, et põhimõtteliselt noh, kui oleks mingi automehaanik, eks ole, siis sa ka saad aru, et noh, et igat mehaanikat saab nagu muuta, aga siin on jälle oluline teadmine nüüd, kuidas seda muuta. Mm-hmm. Ja teades siis, et see automatism kujuneb esiteks läbi korduse ja teiseks, mille vahele ta kujuneb. Info ja emotsiooni vahele. Mm-hmm. Ja kumbki neist ei ole sina. Info on omandatud, emotsioon on omandatud ja seos on ka omandatud. Ja sina oled tegelikult see, kes märkab pealt seda kõike. Mm-hmm. Ja see tõttu iga depressiivne inimene oskab mulle rääkida sellest kogemusest, milles ta on. Mm-hmm. Oskab kirjeldada oma liitkogemust. On ju. Ja siin on siis järgmine teadmine, kuidas ühendada lahti, ehk vabastada. See pidevalt nii-öelda enne salvestunud ja nüüd pidevalt re-stimulatsioonis olev automatismi lüli ja selle jaoks on siis vaja juhendust. Mm-hmm. Juhendust, kuidas suunata oma teadvustamise fookus sisse poole, õpida eristama nii-öelda väljaspool olevad asjad, ehk siin nüüd need inimesed just kui kelle tõttu sa oled kurb või need olukorrad, mis su elus on toimunud, mille tõttu sa oled kurb, on ju. Õpida eristama väline ja sisemine, on ju. Mm-hmm. Et kuhu sa oma fookusel üldse tood, piiritled nagu ära selle nii-öelda territooriumi, milles sa töötad. Õpida eristama füüsilise keha signaale ja emotsiooni, mm-hmm. et kui pisarad või lihased on lõdvestunud ja sa oled nagu loid või väsinud, selline noh, nagu niuke lõts füüsiliselt versus see kurbuse tunne, ärevuse puhul sama lugu õppida eristama siis füüsilise keha signaale ja siis seda emotsiooni ennast. See on osa sellest juhendusest, siis õppida märkama seda emotsiooni kui pinget, mis aktiveerub. Seda samal ajal pealt nii-öelda tunnistades, ehk sa märkad autopilooti töös, ehk nagu tabad koera sabast, eks oled, nüüd ta panebki mul seda asja käima. Mm-hmm. Ja siis õppida kasutama spetsiifilisel viisil nüüd seda mina ise, selle mina enda taotlust. Niimoodi seda automatismi seal siis mõjutades, et ta nii-öelda taas sätestab null olukorra nii-öelda, ehk et ühendub lahti see refleks või see ühendus lüli info ja emotsiooni vahel. Mm-hmm. Ja edaspidi on nii, et kelluke on kelluke ja ilastamine ja nad ei ole seotud oma vahel. Mm-hmm. Ja selline lahti ühendumine toimub hästi kiiresti, kui seda nüüd teha niimoodi noh, ilma lisandit, et ütleme nii, et ilma, et sa seal pidevalt mõtleksid selle peale ja püüaksid alla suruda ja kõike muud, kui sa teeksid seda nii-öelda noh, ilma üleliigsete tegevusteta puhtalt. Mm-hmm. Siis see toimub alla minuti jooksul. Mm-hmm. Ja seda on reaalselt kogeda,
Ehk et kui see emotsioon käivitub, ehk automaatpiloot käivitab teda, siis sa tunned, kuidas see pinge nagu ja see emotsioon tekib. Ja kui sa viid selle tegevustiku läbi, ehk vabastad, siis sa tunned seda, kuidas ta nagu hajub. Ja kui sa oled õigesti teinud, siis sa ise oled tunnistajaks sellele, et ta nagu kaoki ära. See emotsioon enam ei ole käimas ja autopiloot ei vajuta seda nagu nuppu sisse enam niimoodi. Ja see ongi siis nagu üks asi, millest sa nüüd oled nagu vaba. Nii et seda, ja seda siis täna, kuidas seda kokkuleppeliselt nimetatakse emotsiooni vabastamistehnikaks, kuidas sa siis vabastadki selle emotsionaalse pinge või laengu selle informatsiooni küljest. Mm-hmm. Oh, kõlab nii huvitavalt. Jaa. Jah, ja niimoodi tegelikult saab inimene ise ennast igast asjast välja tuua, on ju. Ja see ongi see vaata, et noh, nagu jalgrata sõit, et kui sa õpid jalgrataga sõitma, siis see on mingi oskus, see on teadmine ja sa saad terve elu aeg nagu nõjatuda sellele teadmisele, kui see on sul praktiliselt omandatud. Mm-hmm. Noh, teine asja muidugi, kui sa loed raamatust, kuidas sa jalgrataga sõita, aga noh, ise nagu praktiliselt seda ei omanda, eks? Mm-hmm. Ja siin on sama lugu, et ravimitel on nagu oma roll, aga see teadmine on nagu see jalgrata sõit. Mm-hmm. Sa õpid eristama, sa õpid teadvustama, sa õpid nagu kogu teadmist sellest protsessist. Noh, mõnikord öeldakse ju ka vaata, et iga asja on meile nagu õpetuseks või elu nagu õppetund. Mm-hmm. Aga, ja sellel on väga tõsi taga, aga ta ei ole võibolla nii pinnapealne, et see asja nüüd õpetas mulle, et ma kunagi ei peaks minema suhetesse. Mm-hmm. Ta pigem õpetab sulle neid sisemisi asju, kuidas mingi asi käivitub, mis järjekorras, kuidas see protsess nagu toimub ja kuidas seda protsessi muuta. Jah, no väga huvitav, ma just mõtlesin, et peaks sa ikkagi Ingvari raamatu läbi lugema ja sinul tulevad ju ka koolitused, on ju? Mina õpetan ka aegajalt ja ma töötan erinevates kliinikutes ja siis noh, oma kõige suurem südamasi ja mul ikkagi jah, just see teadmine, et inimesed, aina rohkemad inimesed saaksid seda teadmise osa, sest see on see tegelik ravi, võiks öelda. Kas siis, kui inimene on depressioonis või läbipõlenud või ärevusoogude ja kõige sellega, kas tal on ressurssi, et sellega tegeleda? Täpselt, väga hea küsimus ja võt, see ongi see koht, kus võivad tulla mänguravimid. Mm, et ravimid annavad selle ressurssi, et me siis saaks hakata endaga... Ravimid, ma sõnastaksin selle niimoodi, et ravimid on nii-öelda füüsilised, siis füüsiline mateeria, kemikaal nii-öelda siis, eks ole, keemia, millega mõjutada teist keemiat, ehk neurokeemiat. Mm-hmm. Nii. Ja kui me teame, et siin on nagu seosed, ehk et kui käivitub mingi emotsioon, siis samal ajal paraleelselt tema vaste käivitub ajus ka ja toodetakse vastavat neurokeemiat või vastupidi ei toodeta, ehk on muutus neurokeemia tasandil selle emotsiooni ajal ja on ka muutus närvivõrgustikes, kus see neurokeemia siis nii-öelda signaali vahendab. Mm-hmm. Ja nii igakord, kui me mingit emotsiooni tunneme, samal ajal toimub midagi ka ajus, nii neurokeemiaga kui võrgustikega. Ja siit siis tuleb see vastupidine nii-öelda võimalus, et kui me nüüd võtame ravimit, mis mõjutab neurokeemiat, siis ta huvitaval kombel, mis ta siis teeb, on see, et ta vaibutab maha osa seda autopilooti. Nagu see Pavlovi koera refleks. See läheb nagu natuke tolmu kihi alla. Ja selle tõttu nagu just kui need kelukesed, need meenutused, need inimesed, need olukorrad, kõik see. Ta nagu ei suuda seda autopilooti nii tugevalt käivitada ja see tõttu ei pane see autopiloot omakorda neid emotsioone nii sageli käima. Mm-hmm. Aga kui vaata, neid emotsioonid, need depressioonile omased emotsioonid ei käivitu nii sageli, siis sul ei ole ka nii tagajärgi. Seda läbielamist, seda loidust, seda kurgust, kõike seda, mis muidu järgneb. Ja võt selle võrra jääb tegelikult alles või säilib sinu ressurss, sest emotsioonid ongi need, mis kurnavad ressurssi. Ja see ravim ei anna mitte juurde ressurssi, aga ta vaibutab seda autopilooti maha. Mm. Mulle kõlab loogiliselt, et kui seda alles jäänud nii-öelda ressurssi siis suunata nende emotsioonide vabastamise õppimisele, et siis on nende ravimite kasutamisel ka mingi point, sest muidu ju on see, et me lõpetame nende ravimite kasutamise, need kellukset hakkavad ju taaskord aktiveerima seda refleksi ja siis me istuleme ju alguses tagasi. Jah, täpselt. No ravimil on mitu pointi, et
Et üks on see, et kui inimesel veel ei ole üldse olnud elus õnne just sellega, et kokku puutuda nagu selle teadmise osaga, et vau, et depressioon on protsess, liitkogemus, millesse mina olen sattunud ja tahtmatult. Kuidas nüüd mina, kes ma muidu lihtsalt jälgin pealt seda protsessi, võiksin tegelikult seda protsessi muuta ja siin tulebki mängu teadmine, kuidas seda muuta. Ehk mis on selle protsessi osised, emotsioonid, mõtted, fookuse liikumine, autopiloot, iga protsessi osise kohta on olemas teadmine või võimalik saada teadmist, kuidas seda osa muuta. Mida rohkem teadmist on, seda paremini sa oled valmis seda on ju muutma. Aga kui nüüd on see olukord, nagu öeldakse, et mida Jukku ei õpi, seda Juhani tea. Et kui sul ei ole veel teadmist selle kohta, siis kõik need automatismid käivitavad sul need erinevaid, nüüd, mida nimetatakse sümptomid on ju. Ja nendel on oma halb mõju, nagu ma enne ütlesin, et ka, kui nad nüüd käivituvad, siis nad eks ole mitte ainult ei tee su olemist kehvaks ja su funktsioneerimist kehvaks, vaid mõjutavad ka aju ja mõjutavad keha ja mitte positiivsel viisil on ju. Mõni inimene võib, ma ei tea, 10 aastat vanemaks jääda selle 1 aastaga, kui ta on leinas ja depressioonis. Ja minu keha näiteks juke, kes võib nädala aega 5 kilo alla võtta, sest ma lihtsalt lõpetan söömise, sest mu närvisüsteemist ei võta toitu vastu. Täpselt. Et see mõju on nagu negatiivne. Mm-hmm. See tõttu ei ole mõtet lasta nendel automatismidel muud kui nagu punased nupud on ju kogu aeg nagu talluda nendel emotsioonidel. Mm-hmm. Nii et kui sa veel ei tea tehnikaid, siis üks nagu hea taktika ongi, okay, kasutame ravimit nagu ma ei tea, kipsi või karku, kui sa oled luu murdnud, ehk see on ajutine abivahend. Millega nii-öelda, hakata liikuma nii-öelda, elu taastamise poole. Me kasutame ravimid selleks, et vaibutada maha see tohutult overdrive'is käivituv automatism. Ja kui see kõik vaibub, siis sa oled palju paremas kohas, et nüüd muuhulgas õppida nüüd seda teadmist, mida hädast on vaja. Samas inimesed, kellel on see teadmine juba olemas, siis võt, kui automatism juba käivitub, siis ta tekitab sellise läbielamise ja kui ta ikkagi võtab väga suured tuurid üles, siis sa jääd ikkagi selle automatismi lumelaviini alla. Sest ta võib käivitada ju vaata, nagu sul on endal kogemus, 1 minuti jooksul mingi tohutu hulga asju, see ei ole nagu lihtsalt see, et ainult 1 asja, et ma nüüd siin vabastan seda. Ja siis ka on nagu see taktikaline küsimus, et isegi kui sa tead, kuidas vabastada, sa võid nagu see automatism võib siin nii, et alla neelata või just, nagu alla rullida. Jaa, just rääksime sõbrannadega, et see on täitsa uskumatu, et mingi 10-15 aastat tegelikult enese arenguga on nii teadlik, nii nagu kohal, nii palju tööriistu. Ja siis kui kukud, siis kaub kõik ära. Ja siis on ka just nagu, niimoodi tuleb vaadata need plussid ja miinused, milline ravim. Ja teada, et see on lihtsalt üks keemiline, nii-öelda neurokeemiat mõjutav keemia, et sarnane mõjutab nii-öelda sarnast, mitte küll niimoodi selles mõttes ta mõjutab mitte seda kemikaali ja ennast seal ajus, vaid ühte ensüümi, mis reguleerib selle sinu enda neurokeemia nii-öelda rohkust seal närvivõrgustiku ülekande kohas, sünapsis. Ta mõjutab seda ensüümi, seda nagu maha rahustades nii-öelda. Ja tegelikult ei viisegi meie kehas vajus mitte midagi nagu kunstliku juurde, vaid ta rahustab ühte ensüümi maha. Ja selle tõttu sinu enda normaalne neurokeemia seal nii-öelda normaliseerub. Ja selle tulemusel siis see automatism vaibub. Nii et kui need maha vaibutada, siis jällegi enamus inimesed, kes tuleb minu juurde, ma soovitan neil loomulikult seda teadmise teed minna, aga inimesed, kellel juba on teadmine olemas, ütlevad, et tegelikult kui nad võtavad rohtu, siis ravimi foonil on neil palju efektiivsem vabastamiste nagu periood elus. Kui ilma ravimita. Ehk et sa kas käid karguga või sa loivad ilma karguta. Nüüd on hästi populaarseks ju läinud igasugused taimemeditsiinid. Olen minagi kuulnud, et üks variant on siis antidepressante võtta ja teine variant on, ma ei tea, mikrodoosingud teha seentega näiteks. Kuidas sina suhtud seente mikrodoosingus, kas siis antidepressantide asemel või siis enne siis keemilise ravi juurde minekut? Ma pean sulle ütlema, et ma tegelikult ei ole väga pädev sellele vastama, sest ma ei ole väga kursis.
Okay. Just selle tõttu, et no, nii-öelda tavameditsiinis on ikkagi need tavaravimid, mida kasutatakse. Mm-hmm. Ja samas nii-öelda, kui ma, noh, kuidas ma siis ütlen, astun tavameditsiini kingadest välja, panen kitli varna, siis see, mida mm-hmm. ma soovitan, on see teadmine ja see vahepealne mm-hmm. osa, ehk et mis alternatiivid veel on mõjutada neurokeemiat läbi füüsilise tasandi. Mm-hmm. Ja ehk midagi sisse süües või midagi sisse kas või nuusutades või ühesõnaga läbi füüsilise keha. Mm-hmm. Et siis nendesse kõikidesse võimalustesse, noh, siin on tõenäoliselt päris palju võimalusi, aga ei ole nendega nii spetsiifiliselt kursis. Küll, aga noh, nii palju ma saan öelda, et ükskõik milline nii-öelda keemiline, noh, keemia see on, ükskõik kas looduslik keemia, mm-hmm. sest me räägime endiselt molekulidest, eks ole, ja noh, nii-öelda noh, need ainest, eks ole, või tehasest toodetud kemikaal, eks ole, mm-hmm. siis igal juhul noh, tegemist on läbi füüsilise tasandi automatismi mõjutamisega, mis vaibutab teda maha, aga ei tapa teda ära ja ei elimineeri teda ära, sest ta on tekinud läbi korduse, ta on nagu harjumus. Mm-hmm. Ühtegi harjumust me ei saa nagu välja tappa ühegi ainega, ükskõik kas see on looduslik aine või tehasest toodetud mm-hmm. aine, et põhimõtteliselt nagu see ravi noh, ei ole nii-öelda läbi füüsilise tasandi ei ole nagu see, mis lõplikult ära ravib. Mm-hmm. Aga jah, ma tean, jah, et seentega tehakse, on osasid neid toidulisandite firmasid, ma ise olen uurinud ühte, mille nimi on Life Extension, mm-hmm. Ameerika mingi firma, mis siin Euroopasse ka tarnib asju, kus on olemas nii seda serotoniini, nii-öelda siis taimset varianti, siis on olemas kabat, ehk siis seda, mis rahustab, mis on siis aju enda neurotransmitterid, kaba ja serotoniin ja melatoniin ja need mm-hmm. on kõiki siis nagu vedelikena, nii-öelda loodusliku baasiga, et need on seal mm-hmm. olemas ja ma täitsa olen mõelnud noh, neid näiteks tellida ja siis pakkuda mm-hmm. inimestele, mm-hmm. et kuidas mõjuks. Mhm. Räägi, mis sul seal paperi peal joonistatud on? Kuna ma siin natukene süvenesin, et jälgisin jälle noh, enda pealt ja teiste pealt ka, et mis see depressiivsus siis on ja panin seda hoopis kirja nagu faasidena, et kuidas mm-hmm. ta kujuneb. Ja sain siia sellise nagu ratta. Mm-hmm. Et siin ma olen kirja pannud 9 faasi ja et kui nüüd vaadata seda nagu teadmist või depressiooni kui protsessi või liitkogemust, mm-hmm. et kuidas ta siis nagu kujuneb. Ja tõepoolest siin on nagu tegemist siis jälle nagu nende samade juba salvestunud automatismide restimulatsiooniga. Mm-hmm. Et see ratas on nagu pärligee, et käivitub üks nii-öelda automatism, siis käivitub järgmine, siis järgmine ja järgmine ja samas nad on juba kunagi salvestunud asjade taasesitused. Mm-hmm. Nii nagu selle Pavlovi koera puhul kunagi salvestub see seos yeah. ja nüüd iga kord, kui me kellukest helistame, see on nagu selle sama seose taas ellu ärkamine. See mm-hmm. ei ole mingi uus asi, vaid see ongi see sama seos. Mm-hmm. Ja muideks see, mis enne ka küsisid, et, no, et kuidas seda siis muuta, ongi see, et me ei pea minema minevikku, et kuna see seos mul salvestus, sest minevikku minek pole võimalik. Mm-hmm. Me ju saame minna ainult oma mällu. Ehk mm-hmm. vaatama seda salvestist, noh, nii-öelda tõmmist sellest sündmusest. See tundubki minevik. See tundub minevik, aga tegelikult lähed sa reaalajas folderisse X mm-hmm. vaatama informatsiooni ehk salvestist filmilinti nii-öelda koos subtiitritega mm-hmm. sellest momentist, kus ta siis salvestus. Nii et me ei pea minema mitte minevikku seda asja lahendama, vaid teadma, et kui ta täna käivitub automaatselt, siis see on see sama mm-hmm. refleks, mis kunagi salvestus. Ta nüüd on nagu taas elustunud mm-hmm. ja see tõttu saabki seda just siin samas noh, nii-öelda vabastada. Okay. Ja ta nii-öelda ei kustu ära sellest folderist, mis sul seal mällu on salvestunud, nagu teadmisena, et see sündmus toimus. Mm-hmm. Aga ta kustub ära nii-öelda jätkuvuse mõttes. Ehk järgmine kord, kui sa selle kellukesega kohtud, ta nagu ei pane enam seda emotsiooni käima. Aga et, noh, et tõesti, et meil on ju salvestunud esimesed kogemused nende erinevate emotsioonidega, noh, ma ei tea, vanuses 2, 3, 5, mm-hmm. eks ole, ja nüüd nad hiljem elus mutku taas ja taas nii-öelda mängivad oma stsenaariumid maha. Mm-hmm. Ja siin on mul siis kirjas need faasid, mis ma avastasin,
kui ma jälgisin ka ennast, sest ka minul on automatism, olenemata sellest, et ma olen psühhiaater. Täpselt samamoodi õppinud kõiki neid asju, ehk, mm-hmm. aga täna ma tean, mul on eristamine ja teadmine, et olen mina ja minu automatism. Mm-hmm. Ja minu automatism, mis püüab käivitada ja selles mõttes kaaperdada mult minu elu. Kui ma seda lasen, selles mõttes lasen, et kui ma lihtsalt annan alla, vahin pealt ja lasen tal nagu viia ellu kõike seda, mida ta käivitab. On. Mm-hmm. Või mul kasutan teadmist, et seda automatismi ise muuta. On. Mm-hmm. Nii et olen jälginud ja meenutasin oma teismeiga, aga tegelikult ka viimasemaid perioode ja tead, see depressiivsus, ütleme, et see on selline summa summaarumasi, aga ta ikkagi hakkab niimoodi, et tekib nagu üks nii-öelda läbielamine, teine, kolmas, neljas ja siis on mingi viimane tilkarikas ja siis on see depressiivsus. Nii et ma tegelikult võiks öelda, et ka mina olen, kui ma niimoodi vaatan, ilmselt olnud depressiivne, mingi hetk oleks võinud ise seda küsimustiku täita ja ma teadsin, et mul on need automatismid praegu põhjas. Mm-hmm. Aga et see esimene faas on, siin on siis mul 9 faasi pandud, et üks on ootus ja lootus. See on mingi idee, mingi mm-hmm. illusioon, mingi mälestus, pilt, kuidas asjad peavad olema. Mm-hmm. Mingi ideaal näiteks, eks ole, no, me võime võtta, no, et nagu tavaliselt inimestel on mingi ideaal pereelust, mingi ideaal kooselust, võt, need asjad on nii. Mm-hmm. Kuskilt see ideaal on salvestunud, no enamasti vanematelt või keegi muu lähedane, kelle pealt sa oled siis näinud seda ja võt, see mm-hmm. on salvestunud ideaaline, olenemata sellest, kas ta tegelikult oli ideaalne või mitte. Yeah. Aga see, mis on salvestunud, on sinu nii-öelda automatismi jaoks. See tuttavlik, see turvaline ja kõik muu, isegi kui sa arukalt võid aru saada, et võibolla on ka paremaid versioone, siis automatismi jaoks on võt just see, mis sulle on salvestunud parim. Mm-hmm. Ja siis me on nii, et no, see on siis see template, aga esimene on siis see ootus ja lootus. Mikroasjadena võib see olla ka see, et näiteks, et sul on lihtsalt ootus ja lootus, et sa lähed õhtul koju, ja siin ootab, laut on kaetud, künnad on laual, kraanikoos on tühi. Mm-hmm. Ja sul on selline ootus ja lootus. Ehk see on ka mingi illusioon, mingi fantaasia siin nagu infona mm-hmm. mälust. On, ja. Või et sa mõtled, et su elukaaslane tuleb täna võt see kell koju, sest tal sellel kellal, ma ei tea, lõpeb töö või lõpeb trenn või lõpeb kohtumine või midagi, mm-hmm. eks ole. Sul on see ootus ja lootus, see illusioon, et võt, nüüd ta tuleb sellel yeah. ajal täpselt. Yeah. Ja see on nüüd siis see esimene punkt, sul on mingi ootus ja lootus. Mm-hmm. Kõik, kas see on siis mingi suur asi, eks ole, et suhe peab olema selline või ma ei tea, seksuaalsus peab olema selline või, mm-hmm. või mind tööl koheldakse, võt, see on õige viis või mm-hmm. kuidas naisi koheldakse või mm-hmm. lapsed peavad olema võt, sellised või no ühes yeah. aga, sul on mingi lootus. Yeah. Siis faas number 2 on võrdlemine. Ja siis sa võrdled kogu aeg, et seda oma illusiooni ja tegelikkust. Mm-hmm. On ju, kas mu asi vastab sellele illusioonile? Kuhu poole ta liigub? Kas ta liigub see protsessi minu reaalse maailmas liigub illusioonile lähemale mm-hmm. või liigub sellest kaugemale? Mm-hmm. On siin tõenäosust, et see illusioon saab nagu realiseeritud või mitte, võrdlemine. Ja sellega mm-hmm. see siis on suur osa, mis on see monkey mind, ehk siis see autopiloot muudkui nagu, noh, peilib on ju, kas ta ikkagi naeratab mulle või on tal natukene mingi irooniline muie on ju. Ja see ongi see võrdlemine, sest sul on see template, et nii ta peab sellise välimuse mm-hmm. ja näoilmega olema ja naeratusega. Kui see erineb, siis on see kahtlane. Mm-hmm. See on see võrdlemine. Mhm. Kas seal võib tekida ka see, et see illusioon on nii tugev või selle illusiooni taga on nii tugev emotsioon, et me hakkame seda reaalsust eitama ja hakkame seda reaalsust nagu jõuga sobituma sinna illusiooni, mm-hmm. andmata aru, et tegelikult see reaalsus ei ole see, millest me, kuidas me seda näeme. Jah. No just nii ongi, et niimoodi need faasid siit edasi kulgevad, okay. et on see illusioon, eks ole, mm-hmm. ja see tavaliselt on siis mingi no, esimesed salvestised mm-hmm. asjadest. Mm-hmm. No, asjad on nii. Yeah. Ja siis ta jääb sinna, nagu me enne rääksime, ta salvestub ja nüüd ta on nagu salvestunud, mm-hmm. ta ei kaoselt ise ära. Yeah. Ja heal juhul sa lisad sinna midagi juurde, aga esimene salvestis on ikkagi nagu esimene. Yeah. no, nagu kõige kaalukam, eks ole. Mm-hmm. Ja siis on see võrdlemine kogu aeg selle illusiooniga. On, mm-hmm. et, siis kolmas faas on siis pettumus. Ma pole nõus.
No ja sõnaga sa avastad, et reaalsus on midagi muud, kui see sinu illusioon. Võrdled, võrdled ja vaatad, pekki. Polegi nii, eks ole. Et oli see illusioon, et mul on seal kodus, eks ole, oodatakse, toit on laual, künnad põlevad, nüüd lähed koju, pole nii. Pole nii lihtsalt. Yeah. Ja, või et see ideaalne, ma ei tea, paarisuhe või, või mis iganes asi, no, ühel hetkel tuleb välja, pole nii, yeah. nagu see illusioon oli. Ja siit hakkab pihta nagu paralleel protsess natuke, mis saadab nüüd üle jäänud kogu seda ringi, on see, et, et kumb nii-öelda kaotab näo. Ehk kas mina nii-öelda pean tunnistama, et minu illusioon on vale? Või see teine on, no, toimub välja projektsioon, ehk et mina säilitan selle õiguse, et minul on õige illusioon ja seega see teine on nii-öelda halb või süüdi. Ehk siis tuleb minna lahku ja võtta näiteks uus kaaslane, sellepärast, et teine ei sobinud ju selle illusiooniga, et mit, ehk kas ma saan õigest aru, et see, on, et see, kui ma säilitan enda õigsuse ja projektseerin seda valeks olemis teisele, tähendab seda, et ongi, et pean selle inimese maha jätma teise võtma, sest et see esimene ju ei, ei läinud kokku minu illusiooniga. No umbes nii, aga see, see pettumuse faasis on ta veel natuke midagi sellist, et, ta, et pigem hakkavad tekima nagu etteheited teisele või see selline rünnak teise suhtes või, või siis selline teise nagu, no, nagu kas või mõttes maha kandmine. Okei, okei, okay, okay. Ehk nagu... siis see on see, kus mina tõenäoliselt läksin, mul oli hästi tugev illusioon, siis oli reaalsus ei vastanud mu illusioonidele. Ja siis ma tekis see rahul olematus täpselt, ja kriitilisus. Täpselt, täpselt. Eks see ongi see, et kas sa nagu oled nii-öelda pahane oma illusiooni peale ja tegeled enesesüüdistustega või sa projekseerid selle välja ja nüüd oled pahane, et see reaalsus ei vasta ja nüüd tegeled noh, kas teiste süüdistamisega või kritiseerimisega või ründamisega või noh, tekib see selline nii-öelda noh, nagu selline ärritumine ja rahul olematus selle olukorraga just kui, et noh, on siis kas sise poole või välja poole ja see nüüd saadab kogu seda protsessi ja hakkab nagu aina võimenduma ja tuure üles kogu. Nii. Nii et on see pettumuse faas, kus on see, et ma olen nõus. Asjad on nii. Siis neljas faas on, mida ma olen märkinud siin nagu sellisena, et nagu tegudele. Ehk et see sama automatism tahab ju alati võita. Ehk nii-öelda, no, mõnikord seda automatismi nimetatakse kõigoks. Mina pean peale jääma, mina pean selle olukorra nii-öelda võitma. Me tahame alati võitva, ükskõik, kas me mängime kaarte või, või noh, me ütleme, minul oli õigus, eks ole, no, me peame võitma. Ja see on nüüd siis see tegudele minemine, ehk seda me tunneme siis selle järgmise faasina, kus on kerge aktiivsuse tõus. Nüüd me hakkame asju korraldama. Ma hakkan kõike seda suhet parandama, ma hakkan panustama, ma püüan talle meele järgi olla, ma püüan, et, et noh, kui mitte vajutada valedele nuppudele, nüüd ma hakkan nagu tegutsema just kui. Ehk et see on siis see autopiloodi enda korraldatud asi püüd saada oma tahtmine. Ehk nagu hakkab mingi plaani tegema, eks ole, ehk tõuseb energia, tõuseb aktiivsus. Asjad ei olnud, eelmine faas oli pettumus, asjad ei olnud nii nagu on, nüüd ma panen need asjad selliseks nagu ma tahan. Aga kas see võib olla ka see, et ühed panustavad sellest, et nüüd hakkame seda suhet muutma, aga kas see võib olla ka see, et see aktiivsus tõus tähendab, et ma lõpetan ära selle asja ja lähen teise suhtesse või lähen edasi või lähen... Või siis see pigem on ikkagi selle... See veel ei, ei, veel ei pruugi lahku viia, eks ole. Okay. Ja kui me võtame selle üks avanäite, eks ole, et see ootad seal algab sellest, et see küünlad on laual ja toit on valmis, see on siis see ootus-lootus, võrdlemine on siis see, et kas on nii või ei ole nii, toimub enamasti mõttes. Pettumine on see, kui sa jõuad koju ja vaatad, asjad pole nii, eks ole, siis nüüd on tegudele. No okei, korraldame siis nüüd siin midagi, eks ole. Ja siis järgmine faas, viies faas on nüüd, et noh, nüüd on see tegudel, et nüüd püüad heaga. Ja nüüd on see, et sa siis nagu püüad kavaldada ja püüad positiivselt mõelda ja noh, nii enda mõttes positiivselt mõelda, oh küll me saame sellest üle ja noh, ja või et küll me veel panustame ja kasvame, me lahendame need asjad ära või siis nagu teisega, eks ole, et, et sa püüad korraldada tema jaoks mingeid asju ja noh, ühesõnaga sa kavaldad, noh, niuke meelitad ja nii edasi. Ehk see on siis nagu püüame heaga. Siis kui see ei tööta, siis tuleb kuues faas, nüüd püüame halvaga. Ja ehk nüüd on, tuleb see jalgade trampimine, vihatõus, selline nüüda, manipuleerimine, igasugused muud sellised asjad, mis võetakse käiku.
Ähvardamine, räuskad, nõuad oma tahtmist, paned sinna igasugused asjad taha, mis iganes teadusuuringud ütlevad nii või et ühiskonnas öeldakse nii ja noh, nii peab olema. Ja noh, nagu lisad nagu kaalu ja jõudu oma nagu sellele nõudmisele, miks asjad peavad nii olema ja üleüldse ühes korralikus peres need asjad peavad nii olema ja noh, nagu niimoodi. Mis see kasvab. Järgmine seitsmes faas ongi ultimaatumide faas. Mis on ultimaatumid laual? Kõik käib ikkagi selleks, et see oma tahtmine saada ja endiselt see illusioon on siin, eks ole. Et, ja see ultimaatum on juba nagu selline asi on nagu punases nii-öelda, kõik see on energia on üleval, et kuhu poole ta nüüd kaldub, eks ole. Siis siit järgmine faas on, nüüd, kui ultimaatumid on esitatud ja ikka ei tööta, siis nüüd tulebki lein. Ja leina võib erinevat moodi mõista, aga ma ütleksin võibolla leina nagu protsessi kohta, et see on kiindumuse katkemine. Me oleme üle kiindunud sellesse illusiooni, mis tuleb meie enda välust. Et kõikides õpetustes seal hulgas budismis ja kiindumist peetakse ikkagi nagu kannatuseks või lausa teemoniks kiindumine kui selline. Ja lein on kiindumus sideme nagu katkemine. Sa elad, leinad seda, millega on olnud tugev kiindumine. Ja see lein siis võibki nüüd viia nagu kahele poole, et kui sa suudad seda kiindumuse katkemist nagu protsesside ja sul on piisavalt teadmist selle kohta ja saad aru, et tegelikult kiindumise katkemine on hea asi. No selles mõttes, et üleliigne kiindumine tekitabki kannatusi, sest asjad on niguni, kas on nii või nad ei ole nii. Ja kõik on siin elus ajutine, igal juhul. Ja kiindumine ei tee nagu midagi otseselt paremaks. Ta lihtsalt see positiivne asi on su elus. Kas sa kiindud või mitte, ta on ikkagi siin ja kui ta läheb ära, no siis ta läheb ära ja nüüd kas sa oled kiindunud või mitte, määrab nüüd seda, et kas sina kannatad või mitte. No kui see asi läheb ära või isik läheb ära, siis ta niguni läheb. Nii et nüüd see lein, ehk kiindumise katkemine ja see võib minna nüüd kahel viisil, et ongi see, et kas sureb sinu nii-öelda ideaal, ehk kas sa saad vabastada kiindumise oma ideaali küljest. Ja sellisel juhul see on positiivne tee. Ja siit edasi tekib rahu, kui see sinu, sa nagu avastad, et sa oled kiindunud oma enda ideaali, seda kogu aeg nagu taga ajanud ja kogu see protsess on käinud nagu jalgade trampimisena selles mõttes, et sa ei suuda aksepteerida reaalsust. Sa pigem nagu soovid, et sinu ideaal saaks nagu realiseeritud ja nüüd, kui see kiindumine sellest ideaali nagu katkeb ja sa nagu tabad, et see oligi ainult ideaal. Siis tekib rahu ja tekib selline nagu stabiilsus ja selline, nagu, kuidas ma ütlen, su pilk selgineb ja sa oled nagu targem. See on nagu see eakate inimeste nagu tarkus, see on nagu kogud tarkust. Ja see protsess enam ei häiri sind, ta nagu kaotab oma illusiooni loori, et see kõik see turbulents, mis siin oli. Aga kui see leina protsessi jooksul see kiindumise suhe nagu ei katke normaalselt või sa ei suuda seda siin seespool hoida ja sellest illusioonist nagu kiindumust vabastada, siis tavaliselt nii-öelda mitte ei sure su ideaal, vaid sureb see, toimub see väljapoole projektsioon. Aga nüüd on see lahkumine. Täpselt, toimub see väljapoole projektsioon ja see nii-öelda see teine on nüüd halb ja mis peab surema. Nüüd on siis see, et sa hävitad kas selle inimese ja mõned sõna otseses mõttes hävitavad selle inimese, eks ole, teha seda kas maha või sõna otseses mõttes on, eks ole, ju ka valmis tapma. Või sa hävitad selle olukorra, eks ole, et noh, ma ei tea, selle töökoha või selle kõik on lollid ja noh, üleüldse mitte keegi ei tea, mitte midagi õigest ühes on, sa täiesti pihuks ja põrmuks, materdad maha, peksad nii-öelda maha, et see on nagu totaalne rünnak. Ehk üks peab hävima, kas sinu illusioon või siis see teine nii-öelda. Ja siit siis võib jääda üles selline aktiivsus, aga suurema tõenäosusega kujuneb välja siis apaatsus, sest see kiindumussuhe on jäänud endiseks oma illusiooni. See ikkagi ei teostunud. See teine oli küll süüdi ja halb ja sa elimineerita enda elust, ehk hävitata. Ei lähe enam sinna töökohta või suhtle enam selle inimesega. Aga see ring algab kohe uuesti, nii kui võtta tuua inimese. Täpselt. Ja siis sa jõuad sellesse apaatsusesse,
Ja apaatsus on siis see faas, kus sinu ego, ehk see sama automatism võtab nüüd sellise hoiaku, et ma ei tahtnudki seda. Mul ei olnudki seda tegelikult vaja. Mul suva. Ja siis on see apaatsus. Ja apaatsus on siis, kui teispidi räägime depressiooni võtmes, siis see kõige eelnev on olnud valu. Ehk valulikud emotsioonid. Kõik see pettumine ja siis see frustreerumine ja viha ja üleelamine ja kurbus ja lein ja kõike muu. Ja apaatsus on nüüd selline spetsiifiline emotsioon 150, mis mõjub nagu valuvaigisti, tuimesti. Tuimestab kõik ära. Ja siis saab mõnda aega see apaatsuses, aga see illusioon on veel olemas, et kindumus ei katkend. Ja siis läheb uue hooga. Sul on tekib nagu mingi hetk, kus siis tõepoolest see apaatsus hakkab isegi kas siis ravimiga või ilma või mingi hetk ta ikkagi nagu noh, lõputult ei pruugi püsida. Et mõnikord depressioon ikkagi läheb ka ise nii öelda üle 3-6 kuuga. Ehk et see emotsioon, lihtsalt see apaatsuse emotsioon no, ei ole enam aktiivne ja siis tekib mingi uus unistus, noh, selles mõttes uus unistus, et sa ikkagi püüad jälle seda illusiooni nagu ellu viia. Ja siis hakkab kogu see ring uuesti algusest peale. Nii et võiks öelda, et teistpidi öelduna depressioon on raskus või oskamatus olla suhtes suhestuda reaalsusega või leppida ei ole õige sõna, vaid võtta vastu reaalsust nii nagu ta on ja pigem noh, nagu kiindumine mingitesse nendesse samadesse salvestunud automatismidesse, noh, mis on meie mälus. No, nagu kinni jäämine mällu tegelikult. Aga kuidas sa teed vahet või kuidas inimene saaks teha vahet sellel... Ma lihtsalt tegib mõte, et kas seal ei ole oht hakata liigselt tühistama oma väärtusi, oma piire, oma standardeid, oma vajadusi. Kui hakata mõtlema niimoodi, et äkki kõik see, mida ma vajan, tahan, kus mu piirid lähevad, mis mu vajadused on kõik see, et äkki see on lihtsalt illusioon, ja kui reaalsus seda ei saa, et ma pean lihtsalt illusiooni vabastama ja leppima selle reaalsusega. Aga siis see võib tähenda seda, et ma nagu õigustan vägivalda, õigustan kõike seda, mis tegelikult ei lähe minu väärtuste või standardite või vajadustega kokku. Kuidas seda teha, et me sinna ei kukuks? Ma alustaks võib-olla sellest, et nõeline mina, ehk see osapool, kes siis tunnistab ja märkub pealt, mis siin kõik sees nagu pärlige toimub. Yeah. See tõeline mina on olemasolu, see on teadvus, ehk sa tead veel, ehk see tähendab, et sa oled igati maailma kontaktis, märkad toimuvad, ehk sa ei ole lihtsalt passiivne ja nii-öelda uinunud, vaid sa oled valmis lähtuvalt teadmisest ja arukusest ka sekkuma. Ja tõeline mina sekkub just nüüd sellisest olekust, et kolmas selline nagu kvaliteet, mis igal inimesel on, just sellel mina olemasolu tasandil, on selline sisemine nagu headus või mõnikord selle kohta öeldakse kaastunne, mõnikord öeldakse armastus. Ehk nagu põhimõtteline headus, siin ei ole nagu nii-öelda kurjust. See on headus, aga mitte selline nagu ära kasutatav, noh, nagu headused aastad lollike kasutan siin ära, sest samal ajal on nagu täiesti kristallselga arukus, noh, umbes selline nagu, ma ei tea, sügisene tähistaevane öö. Kõik on selge, kõik on hästi klaar, aga ta ei ole nagu selline külm nagu kalk klaarus, vaid ta on sellise headuse nagu kehastusega klaarsus. Vot see on see tõeline mina. Ja tegelikult sellisel minal otseselt endal ei olegi nagu ei piire ega vajadusi, sest ta ei karda mitte midagi. Tal ei ole ühtegi illusiooni ja ta on kogu aeg täielikus kontaktis reaalsusega. Ja võimekusega kogu aeg nagu mõjutada reaalsust ja kujundada reaalsust. Ehk et pidevalt teadmisega kuidas. Kuidas need asjad minu poole pöörduvad, kuidas need protsessid käivad, kuidas ma neid mõjutada saan ja kuidas neid mõjutada, ehk mis suunas. Ja kogu aeg interaktsioonis ja kogu aeg õpid, kui ma mõjutan nii, ehk näiteks seal on vägivald, ma ei sekku,
mis sellest saab. Kui ma mõjutan nii, et ma näen vägivalda, see tuleb minu lauale ja kui ma sekkun, mis sellest siis saab. Ja sa õpid nagu kogu aeg ja see printsiip, kuidas tõeline mina, kuidas me kõik inimestena saaksime ja olekski loomulik käituda, on see, et sa teed head endale ja teistele. Mm-hmm. Ehk need teod on alati sellised, millest on kasu sulle ja teistele. Mitte ainult sulle ja teised kannatavad, aga mitte ka ainult teistele, et nüüd sina jääd nii-öelda vaeslapse osasse ja kannatad. Mm-hmm. Vaid, et iga see tegevus on nagu, noh, nagu kuidagi loomulikul viisil kasulik sulle ja teistele ja see ei ole selline mentaalne kalkuleerimine, et on nii, nüüd sulle nii palju, mulle nii palju, vaid kuna siit tulevad teod ongi nagu teadvusest ja sellest headusest lähtuvad, siis nad ongi sellised. Mm. Et see on see foon, on ju. Nii et siin ei ole otseselt neid väärtuseid, vajadusi, mingi teerulli alla jäämist ja niukest asja. Mm-hmm. Ja need väärtused ja vajadused on siis, ütleme, nagu work in progress või nagu lähtuvalt on sinu nagu teadmisest. Ehk kus sa nagu oma selles nii-öelda arengu teekonnal oled, et noh, et mis on sinu jaoks praegu väärtus ja vajadus. Mm-hmm. Ja see võib ju muutuda mingi aja pärast, kui sa avast, need asjad on hoopis sellised, eks ole. Yeah. Ja nüüd muutuvad su vajadused. Aga see on jälle nagu see teadmise kogumise teeni, et tegelikult siin ei ole nagu otseselt õiget või valet. Mm-hmm. Ja see hästi kõlab hästi loogiliselt ja natuke võib-olla ka isegi oma vahel seotud, et kui me oleme tooremad natukene oma küpsusastmelt, siis võib-olla meie vajadused on ka nõudlikumad ja mida küpsemaks me lähme, mida arukamaks me saame, seda võib-olla nagu vähemaks läheb neid väliseid vajadusi. Ja, seda suuremaks läheb see võib-olla enda eest hoolitsemine versus, et ma nüüd vajan, et teine midagi minu jaoks kogu aeg teiks või kuidagi oleks spetsiifiliselt või siuke üleüldine aksepteerimine. Jah, et sageli me tegelikult ju ühiskonnas neid komplekte emotsioonidest ja siis informatsioonist, neid nimetatakse psüühikaks. Mm-hmm. Ja kõige sagedasemaid inimesele nii-öelda, aktivatsioonis olevaid komplekte, seda siis ju nimetatakse isiksuseks. Aga tegelikult see ei saa panna võrdusmärki, ehk see ei ole meie isiksus. Mm-hmm. Inimese identiteedi nii-öelda tuum või identiteedi keha on olemas olu, millel on teadvus ja see olen mina. Mm-hmm. Ja nüüd minu poolt on elu jooksul õpitud juurde need asjad, saadud need asjad. Õpitud emotsioonid, me võiksime küsida, mis asjad need emotsioonid üldse on. Emotsioon tuleb tegelikult sõnast energy in motion, emotsioon. Mm-hmm. Ehk tegelikult me kogeme kõik mingit teatud tüüpi nagu energiat, mis liigub. Mm-hmm. Ärevus liigub võt nii, rõõm liigub nii, kurbus liigub nii, mõni asi liigub ülespoole, viha. Mm-hmm. Ja liigub äkiliselt, plahvatab, on ju. Mõni asi liigub niimoodi, et tuleb nagu tekk peale ja summutab maha, on ju. Ja seda energia liikumist me oleme ühiskonnas kasutanud lühendit ja ütleme, et see on emotsioon, kokku lepitud nii-öelda sõna emotsioon. Mm-hmm. Ja neid emotsioone, ehk neid liikumisi me saame ise enda juures tuvastada, neid on palju, nii-öelda, kui neid niimoodi, ühesõnaga me oleme nendel liikumist annud oma nimed, me ütleme, et võt see liikumine, seda me nimetame ärevuseks, see liikumine me nimetame hoolivuseks, see liikumine me nimetan vastuseis, see nimet liikumine me nimetan häbi, on ju. Ja me oleme annud nendele liikumistele nimed. Aga tegelikult on tegemist siis energiaga, mis liigub ja mis on sinu kasutuses tegelikult. Aga mida täna aktiveerib autopiloot? Ehk siis teadmine emotsioonidest on teadmine energiast. Ja mõistusega on sama lugu, see info, mis siia on salvestunud, mille sa olid juurde saanud, see on tegelikult teadmine informatsioonist, ehk kuidas ma haldan informatsiooni ja mis moodi minu informatsioon siis mulle nii-öelda igapäevaselt üles tuleb mõtetena või meenutustena või ettekujutlustena, kuidas ma haldan informatsiooni. Ehk teadmine informatsiooni haldamisest on teadmine mõistuse kohta, teadmine energia haldamisest on teadmine emotsioonide ehk vitaalsuse kohta. Ja selle koha pealt võiks öelda, et see ei ole mitte sinu identiteet ja isiksus, milline sa siin nagu oled, et rõõmus või optimistlik või positiivne või kriitiline või rahul olematu või vajad neid ja neid piire või neid ja neid illusioone, vaid võiks öelda, et mitte see ei ole su isiksus või identiteet, vaid see on sinu looming.
Ehk ühe inimese looming on see, et on pessimist. Teise looming on see, et on optimist. Ja see kõik taandub teadmisele, kuidas kombineerida energiat ja informatsiooni. Ja seda kõike saab muuta, on ju. Õpid teadmist juurde, kuidas kombineerida mingeid asju ja kuidas mingeid kombinatsioone lahti võtta. See ongi teadmine ja selles väljendubki see, et see on su looming. On ju. Aga täna enamus inimestel meil see ei ole meie looming, sest seda loob meie eest see autopiloot. Sa küll ei taha olla see, ma ei tea, ärritunud rahul olematu tüüp, eks ole. Aga autopiloot loob seda ja sa ise ei oska veel sekkuda, ehk pole seda teadmist, kuidas ise oma energiaga, oma informatsiooniga ringi käia. Nii et see pole mitte meie identiteet, vaid see meie looming. Ja see, milline see looming täna on, kajastab seda, milline on täna teadmine. Kui nagu hästi sa siis saad aru sellest, kuidas see nii-öelda sisemaailma konfiguratsiooni loomine käib, nagu lood endale nii-öelda selle optimistliku rolli, lood endale mingi kriitiku rolli, lood endale selle depressiooni tegelikult, selle läbi elamise tõeline mina, kes on sattunud kogemusse. Oh, ma arvan, et see on üks mu lemmik saateid kogu minu... Mis sulle siit kõlava jääb? Ajaloos. Kuidas sa tõmbad paraleele? Eks mul on see nii-öelda isiklik... Hea näide. Mille pealt kohe värskelt saada teadmist. Aha, nii, siin tõesti aktiveerub see, siin lisandub see, see viib selleni. Super. Ja mul on... Mul nagu kinnitas mulle see, et ma olen kogu aeg kuidagi tundnud, et ka kasvi näiteks selles lõppenud suhtes, et ei olnud väärtuste konfliktid või olid oskuste konfliktid. Ja see sama oskus navigeerida emotsioonides, navigeerida selles automatismis. Et see automaatpiloodi peal mõlemal ja see ka tegelikult, kus ma praegult oma protsessiga olen hästi tugevalt see illusiooni esiteks, kui valus oli selle illusiooni läbi nägemine. Ja ka selle koha peal vastutuse võtmine, et tegelikult me võtnud, et need illusioone on meil ju igal pool antud hetkel. Minul on kõige suurem valukoht või emotsioon on selle suhtega seotud, aga tegelikult on ju ka... Kui me räägime lapsevanemluses, kui me räägime sõprade suhetes, kui me räägime, milline on õige sõbranna või milline peaks olema sõbranna suhe või ka tööalastest või ka vanemate suhetest, et see mitte minna, pole mõtetki minna. Seal on väga tugevid illusioonid, et milline peaks olema suhe emaga, milline peaks olema suhe isaga, milline see õige vanaema juurde minegi ikkagi välja nägema peaks. Nii head näited. Et seal on lihtsalt nii palju neid illusioone. Ja ma arvan, et üks põhjus, ja see tundub nii loogiline lihtsalt, et ongi, et miks meil on nii palju ärevust, depressiooni, läbi põlemist, sest inimesed elavad nii palju illusioonides ja see reaalsus on tihti peale nii teine. Ja siis see on tegelikult hea. Ja reaalsus on nii nagu ta on ja ta tegelikult ei ole problemaatiline, aga see reaalsus paistab problemaatiline selle illusiooni valguses, sest ta lihtsalt ei vasta sellele illusioonile. Ja siis meil on selline pidev pettumus, pidev kukkumine. Ja siis see kukkumine ajab lihtsalt närvisest, et nina on kogu aeg verine ja põlved on kogu aeg katki. Täpselt. Aga ise korraldame ise endale seda, sest kes lõi selle illusiooni, kes vaatab praegu mälust sealt seda pilti ja hoiab kinni, et just niimoodi peabki see maailm olema. Ise loome illusiooni, reaalsus on nii nagu ta on, enamasti mitte problemaatiline. Üksikutel juhtudel on seal probleemid. Ja siis lihtsalt ise pettume oma enda illusioonis, et meie illusioon oli liiga kaugel reaalsusest. Ja selle asemel, et õppida nüüd kujundama reaalsust, kujundama oma elu, okei, kuidas temaga suhelda. Ma püüan kõigepealt aru saada. Või millised on tema automatismid, mis täna tuleb võtta reaalsust selles mõttes, et nad hetkel tal on olemas. Ja kuni need ei vabane, tuleb arvestada meil sellega, et sul on need automatismid, mul need.
Ja siis noh, nagu, noh, võtta seda ikkagi arvesse reaalsusena, mitte luua illusiooni, et tal pole neid, mul pole neid. Jah, ja mul endale tundub huvitav nagu see koht, et kus, et ühel poolt sa seletasid on ju ja kõlab loogiliselt, et ala, et kui ma küsin, et kus need illusioonid tulevad või need ootused tulevad, see on tood lapsepõlvest on ju või kuskil, kus ma olen meid. Esimesed salvestised. Ja, aga siiski ma märkan endale, et kui minna sinna nagu... Ja et kui mina lähen oma loodud illusiooni peale, et siis ma näen, et seal ongi all hästi palju mingit valu, mida või siukest mingit sisemis või selle väikese tüdruku, kas siis noh, asjad, mida ma olen kogenud või ka need asjad, mida ma ei ole kogenud, aga ma oleks tahtnud näiteks täpselt, kogeda. Ainu. Täpselt. Ehk siis, et hästi palju need illusioonid tulevad valu pealt. Mm-hmm. Ehk siis, et kui palju me tegelikult loome elus valu pealt. Mm-hmm. Ükskõik, mis suhteid on ju. Või kas või ka ma märkan näiteks ma illusioon, et kui mul on halb tunne, siis ma ei tea, kohv ja kook lohutab mind. Ja et see on samamoodi illusioon on ju. Ja või siis, et kui mul on nagu raske emotsioon, siis kui ma ei ole kontaktis sellega, siis ma olen poodi ostan endale midagi ilusalt, luues illusiooni, et võt, kui ma panen nüüd selle uue kleidi selga, siis ma tunnen ennast ilusamini. Mm-hmm. Ja siis ma ostan selle kleidi, ma panen selle selga ja siis ma olen nagu kurat saamas kohas tagasi, siis ma lihtsalt tunnen ennast halvasti ilusas kleidis on ju. Mm-hmm. Ja ma märkan, et need riided, mis mul on ostetud just kui sellise valu pealt, Need on need, mis mul sinna kappiga seisma jäävad ja mida ma siis kas siis edasi annan müün või lihtsalt ära viin. Mm. Ja. Et minuks on nagu huvitav jälgida seda, et kus see tuleb ja hästi suur hirm hetkel, et kuidas ma saan olla veendunud, et mingid suhtega seotud illusioonid saavad nüüd päriselt lahendatud, et ma ei läheks sellesse samasse nii-öelda karma ringi või kui siis iganes seda ringi nimetada nagu tagasi on ju. No eks selles mõttes, kuidas nüüd öelda, sa saad minna sinna tagasi selles mõttes, et mitte nagu minna läbi elama seda, aga siseneda, no kuidas mõtlen, võtta reaalsus vastu nii nagu ta on. Kui tuleb sinu ellu inimene, see tuleb lauale sulle, siis sul on kaks valikud. Sa võtad selle reaalsuse vastu ja nii-öelda astud sellesse protsessi, nii-öelda kuhu sind reaalsus kutsub, aga sooviga saada teada, mis meil nüüd hakkab käivituma, kuidas... käivituvad siit võt need illusioonid, et ta on nüüd selline ja võtta siis hakkab nagu võrdlus, et ta polegi päris selline mees, nagu ma tahtsin, on ju, tal on need omadused või ma ei tea, ta köhatab või aevastab või teeb mingit imeliku häält, on ju, minu illusioonis seda pole, see on täiesti risti vastupidine mu illusioonile, on ju, ja siis mida me teeme, mitte ei korrigeeri oma illusiooni selle järgi, et noh, reaalsus on selline, ma pean siin korrektuurid sisse viima, on ju, vaid vastupidi, me hakkame teist muutma oma illusiooni järgi, ütlema tal, et tohi niimoodi köhatada või et see on üldse nõme. Et see on see, mida me tavaliselt teeme. Ja, just. Mm-hmm. Aga nüüd sa saad minna sellesse suhtesse ja märgata, kuidas see kõik sul sinu enda sees üles kerkib. See sama nii-öelda see automaatsus, sest ma ei ütle, et mingi teine, keegi teine tali on siin sees. On ju. Aga et see lihtsalt tuleb üles automaatselt küsimata sinu käest, kas sa tahad seda või ei taha seda, siis märgates sellest nagu pigem sellist, noh, nagu ma ei tea, arvutit või noh, nagu automaatikat, mitte nagu, noh, nii-öelda mina või mingi elavisik. Ja sa nagu tunned seda ära, kui protsess ja nüüd sisened sellesse, mida elu sul auale toob, just nimelt sooviga saada teada ja läbi teadmise seda asja ka lahendada. Mm-hmm. Sest ehk, kõik lahendab teadmine. Säilitada selline uudisimu, Siiski põnev uudisimu nagu enda ja kõige selle kohta, et ma vaatan, siis ma ise märkan küll, et kuidas mul, Anne, vaata, selline illusioon praegu või kohe nagu nii kui pilku käeb, see trus, kohe tuleb mingisugune illusioon hakkab looma või mingisugune lõbu läheb tööle. Ja soovi saada teadmist, sest vastasel juhul sa ju lihtsalt nagu ignoreerid ja kaua sa ikka ignoreerid neid asju, mis enda seest üles kerkivad. Jah, vaat selles mõttes see koht on mul küll väga... Et see uudisimu enda osas, miks ma tunnen nii, kuidas ma tunnen, kuidas me seal teda saame minna, et see on minus küll väga suur ja see... Ja see läbi nägem, tõepoolest nagu sa enne mainisid, et selline väikese tüdruku unistus, et ükskõik, kas su vanematel oli selline suhe või mitte, kuskilt salvestus mingi, noh, niukene, nii-öelda, kuidas ma ütlen, template, mingi ideaalse asja kohta, on ju. Ja võimalik, et sa ei saanud selle osaliseks
siis, sellel hetkel, kui see oli juba salvestunud, hiljem võib-olla tuli see kuidagi veel teravamalt esile, kui toimus nagu see, et äkki keegi teine on saanud selle osaliseks, eks ole, omade vahel, sõbrannade vahel võrdlemine, eks ole. Näiteks, kuidas võib-olla, et kuidas, näed, minul ei olnud siuke lapsepõl, minu eest ei hoolitsetud, mul olid vanemad, kes, noh, ma ei tea, näiteks pidid tööle pühenduma ja ei saanud üldse mind seal kallistada ja meil ei olnud siukseid perekogunemise, siis sa kuuled, et kellelgi teisel oli, eks ole, siis see illus sellisest ideaalsest perekonnast nagu, kuidas ma ütlen, tahab saada ikkagi realiseeritud on ju ja siis sa käid nagu suhtest suhtesse sõbrannade kampa sooviga nagu seda sama esimest illusiooni nagu, nagu täide viia või nagu kompenseerida just kui midagi, mida sul varem ei olnud, aga on endiselt jäänud igatsusena. Jah, ja see lahendus on siis see nii-öelda... kindumuse vabanemine seal. Ja, selle ootuse ja selle illusioonist. Ja, see, ja, ja. Ja, need, no, ja nagu kindumus ise kui selline no, emotsionaalne jõud, selles mõttes, et kindumus ei ole no, info või nagu mõte, vaid ta on ikkagi tõmme, ta on laeng. Ja kõik need laengud on vitaalsused, et siis kogu see ring, see üheksa asja, siin on siis nagu erinevad emotsioonid, ehk kuidas siis autopiloot emotsioonide kaudu viib seda kõike ringi läbi. Ja vabastada siis neid emotsionaalseid loenguid sealt. Ja iga vabastamisega sa teadmist juurde, samas ka vabadust juurde, et hakata vastu võtma reaalsust nii nagu ta on, et su automatismi sõidaks kogu aeg sisse mingite noh, nagu agadega. Aitäh, Helena, saatesse tulemast ja seda kõike selgitamast, rääkimast, nagu lahti võtmast ja nii-öelda ja selle teadmise toomist või selle nii-öelda lauale panemist nüüd siia. Ma arvan, et see, ja endselt, et ja aitäh sulle, suur aitäh sulle ka, et sul olid nii head küsimused ja nii elulised, vaata, no, oma enda näitel ja mina rääksin ka oma nii-öelda näidetest ja avastustest ja ma loodan, et just nimelt selle teadmise kaudu, et sellest on palju abi inimestele ja nagu see nii-öelda tunneli lõpus valgus, et see ei ole mingi müsteerium, mis meiega toimub, see ei ole ka nagu noh, nii-öelda saatus, et su peadki nagu elama niimoodi, vaid et siin on ainult see teadmine, kuidas liikuda õiges suunas ja meie loomulik elu on tegelikult ja loomulik seisund ja meie elu on tegelikult siis rahu, stabiilsus ja selline õndsus, ehk ja, headus. Ja mul hästi meeldib see, kuidas Ingvar ütleb, et ta nagu kogu aeg natukene hea. Ja see ongi meie loomulik seisund ja ainuke põhjus, miks me seda ei koge ommikust õhtuni, kuigi see meie kõigi loomulik seisund ja ainuke mina on see, et meil on see õpitud autopiloot ja see käivitab päeva jooksul sadu muid asju, mõnikord niisuguse väga kitsa menüüga, et kaks nädalat järjest käivitab sul ainult neid asju, on ju, siis me nimetame seda depressiooniks. Ja see on ainuke põhjus, miks me ei koge seda, mis on meie tegelik loomus. Aitäh! Aitäh sulle ja aitäh kõigile kuulajatele, vaatajatele ja ma soovin teile õnnelikumat ja õndsamat elu läbi kannatustest vabanemise. Ja mina julgustan siis kõiki vaatama Helena Instagram, ei Facebooki, sul on Facebook aktiivne, Facebooki lehte ja ka sinu kodulehte ja sinu ka siis varem kui liiga hilja ühendust võtta kindlasti. Ja Facebookis leiate mind Helena Lass ja sidekriips psühiaater. Seal ma siis postitan sellist teadmist. Ja siis Practical Consciousnessi õpetajana seda leiab siis seal Practical Consciousnessi veebilehelt. See on oma see landing, nii-öelda Helena Lassi landing. Aitäh. Ma olen väga tänulik. Tänud kõigile. Ja kohtumiseni siis järgmises Stali podcasti saates juba uute teemade ja uute külalistega, nagu mitmuses oleks igal juhul. Järgmises saates on siis uus teema ja uus külaline. Tšau! Aitäh!